Genda ufata ingingo ubirabe neza ufata ingingo kandi nsanze ariyo emwe iwabo kujya mviriza nzobaho nko kubaye abagore baruzuye mviriza none kandi ubanza ndindire kwanza abagore nta kigenda no kurindira kwa sawa ivyo mboneye ngaho mviriza rero igikuru nuko munirakira mumurondere n'ukuri jewe naho yogaruka tworondera amahera turayafise ariko tukamuronka mu muryango wanje ndakeneye mukazana nka munini ego naje nivyo nashaka ahubwo bandanirije nisubire ku muduga w'iwanje ahubwo ni wigiye wo mushoferi agutware turasubira hano kada kurenza imitwe y'inzuzi akare ngaho wenda kurenza imitwe y'inzuzi okay Maisara databuja ngo ndakubaze kwanza Chunda gusabye ikintu kimwe nagomba umbwire ido nido y'ibintu biri gahantu waje umbwire ido nido ko byose ndazi kubizi amabanga yose urayazi yo ngaha nkeneye kumbwira Kuri nta na kimwe gihari ibintu bimeze neza nta na kimwe nzi n'ukuri kiri ngaha kibi je n'ubwa mbere ndagukarira ngomba kandi utabimbwiye akazi karahera je n'ukuri nkeneye akazi niko cagahera kandi nzi yuko mu rugo ibintu bimeze neza ata na kimwe gihari igihe Jimmy na Munira bashwana ntiwari ngaha ntaje ibintu nzi ngaha muri iyi nzu n'ukuri birahari mugabo kugira ndabikubwire je byo ntera ikibazo nta kibazo na kimwe je ndishoboje mbwira nyene vyagenze kuko igihe bashwana wari ngaha kandi warabibonye byose nyene bimeze nari ngaha mugabo umenye yuko mabuja nawe hamwe yomenya yuko hari ikintu na kimwe navuze byombera ikibazo akazi kohera kandi nanje nkeneye akazi naje kurondera amafaranga nkeneye amafaranga none ninde yaguhaye akazi ninde aguhemba none we mbwira numve kandi umbwire ido nido atarakimusimvye urumva mutano kurije ngira ndakubarire mugabo akazi kanje mu rumengo sankubwira ndakaburi nta na kimwe je nzogukingira jewe nzogukingira nta na kimwe ngira ndabivuge mugabo mu rumengo nyene inzu ntirimugwa neza oya geza ngaho nyene inzu niyinde n'inzu ni mabuja wonye n'inzu nawe mugabo urumva murayisangiye nije nyene inzu nta uzogukura ngaha nta numwe nije nyene inzu ujyana n'umugore wanje muturumva je mabujambariye sinzosubire kumesurira umukobwa wawe ari we Munira sinzosubire kumutegurira ibifungurwa sinzosubire no kumanagurira ikirato agiye ku kazi urumva n'igitanda cyiwe sindagisasi icyumba cyiwe sindagikoremo n'isuku ibintu byose bimuraba abyikorera wenyine niko niryo tegeko yampaye ngaha muri iyi nzu naje ntegeza kurigendera mugabo ikintu kandundura cyaje giheza byose wa munsi Jimmy yaza gutera induru ngaha aho ni umwemeye na cyane ujya munsi atera induru ngaha yararyohewe mabuja aranezerwa rwose hamwe n'umukobwa wiwe biramuryohera hamwe mvuga ati isi yamuzaneye icyo kintu cyarambabaje ndabura uko ngira ndabyifuza kandi uko biri kose mama dusabe bijya bintu abiri inyuma kuko yararyohewe aranezerwa mvuga ati ibi bintu birimo amahina
hari umwana yaretse akaryoherwa ashikiwe n'ibibazo nka bito aho nyine ngo madusa bafisemo uruhara mugabo rero naho ndabivuze ndagira ikibazo mu kazi. Nta kibazo ugira na kimwe ahubwo Maisara urambwiye ijambo rikomeye rwose. Ibyo bintu mugiye byose naje ndabyikeka narabyiketse urumva urakoze cyane. Ujya mugore iyo ndabibona nawe narimwe amahinyu biraboneka neza ko arimwe amahinyu nanje ngiye kubikurikirana neza ndamenye ivyo ari byo. Wewe utekane gusa ntugire ikibazo ahubwo uzo zurandabira mumbere ijisho pole pole ntagire ndakimwe umwereka ariko mbere ijisho riri gusa. Mugabo nawe nagusaba ko utabimubarira ko nakubariye na kimwe kuko yombamba ingene akaze ingene nkarire ingene yakanije sivuge na kimwe hamwe uwo mubarira wabungiriye. Jewe ndi umuntu w'umugabo wijunja n'ijambo je ibyo kumubwira ntibirimwo ibyo byikuremo ntabyo nzomubwira. Nureme kweri ariko urakoze gose urakoze kabisa. Ya nagomba umbwire dusabe iyo mukuru wawe ari hehe mbwira. Papa naonzi jewe hapana naonzi. Wewe ndazi ibyo mwakoze na nyuko wawe urabizi urabwira byose byose waribwira. Nagiye nukuri je naonzi na bintu twapanze na mama naonzi. Urahazi hapana ka utabibwiye je uyi naonzi ndagukuraho nawe. Papa naonzi kube kutigera unyizera n'umunsi numwe nukuri ndakuze ibyo mugira na nyuko wawe byose murabizi na nyewe naonzi jewe naonzi ndabivuze rero twapanze na mama nukuri naonzi jewe Jesha kone reko ibyo bintu uko bigenda uko nyene urabizi utabizi nawe ndagukorerako ndabe umenye neza yuko ujya mukuru wawe iyo mwamujanye sindahatse ariko na mayiri mwagiranye na yuko wawe ndabizi ndabizi nukuri naonzi. Sawa tetuye kubitorera umuti ibyo bintu na nyuko wawe ntawuzi yari nk'ubu ntawuzi ibyo arimo sha ngiye kubitohoza nzomenya ibyo ari byo. None nukuri wibaza ko no mukozi kintu kuri mwene wacu je nkamukorera ikibi ari umuntu tuvuka nakwere nkamukorera ikibi nukuri tigeze unyizera n'umuntu. Wowe na nyuko wawe ndabikubwiye muramwanga. Apana wewe mukuru wawe atahari ushaka kumenya neza yuko ari mu ngora. Naonzi nukuri naonzi je narinzi ko afise ingorane nawe uyifise ariko nta na kimwe. Ariko sinabimenye ibintu kuri ntacyo ndabizi ko yarambwira ibintu byose ariko ntiyambwiye aho yaroye. Yakubwiye yaroye? Reka none nyoko wowe wari hehe ubu sibyo ariko arirukamwo reka kwizirisha bityo kadabizi mwebwe mumenye neza umuti wanyu uri kumbabura. Niwaserura niwaserura namwe mucamenyekana agere mu Sibo mana sibo mana sibo mana sibo mana sibo. Harabantu bamye basuzugurika kubera ubukene butagira izina bavuze ijambo nta numwe yabumvira baharibwa ivomo eka barakengegwa
bavuze ijambo nta n'umwe yabumvira baharigwa ivomo eka barakengegwa ariko Imana nyene ibitangaza ibaha abantu barorera Bifuna ko icuri kiri. Urimo ararira. Wabaye iki? Kizwa niki? Wabaye iki? Inde? Papa. Ngwagize iki? Ndambwira Papa dusabe. Papa dusabe. Namaki. Kumura mukuri. Namaki. Umwana wanje wamugize iki? Ndamugize iki? Wamugize iki? Arazi nari akubwica namugize iki? Je uriko mbazahore. Impamvu kwa waje kara uca. Yagize iki? Cyakubwira impamvu ya icyo yakoze. Umviriza. Reka kunduza urwamo. Papa dusabe nimbuzi bya mbere bisarisha kuko umwana waje kara. Aro uzosanga barabara hirya yejo. Yo barungire umbwire impamvu muraje kare nivyo shaka sinkeneye ibyo ukeneye byose mvugana nanje namugize iki kumwitira umwana we dusabe je nagukuru umwana sinkeneye nica jewe nica hamwitira umwana nibuze ibintu bya mbere kuko ndasaba kumwitira umwana nguyu reka kundeza urwamo nibuze ibintu bya mbere jewe umwana w'iwanje bihagarare uri wowe wenyine bihagarare Jesse gwanje ariko nta rukundo mufitiye urambwira neza niyo abatari gwanje ubimbwire umbwirira mukuru ariko nawe wamukuye he niyo abatari gwanje kubera utamukunda umuhanda w'ino kubera kutigera mu mwanya umwanya w'iki hari umwanya nkura icyo kintu yakoze ubwiza umwitira umwana yakoze iki umviriza jina kinamugize nakubwiye nti mubaze wonyine uko namugize nta na kimwe namugize ni kwisinisha gusa imbere yawe kandi rero ndakubwiye sinkeneye ko uranduga ngaha kugabo ndakubaha ariko ku mwana w'iwanje jewe bihagarare sinkeneye kunduga ngaha ku muntu bihagarare icyo nukubwira ihorere ndahari nzokugwanirira icyo nakubwira cyo sindapfa mugihe nkiri ngaha ku isi nzomuhagarara nzomugwanirira ndabizi icyo muri tunyishe tugira ibiki icamiki uravuga nkunyagire ku mwana nguyu byose ndabizi nguyu undi mukongore niko bamwita byose ndabyo mukongore mego ni wowe wewe nguyu kandi nawe ni gwanjye iyi ntandaro yose byageze gutya udashaka kubivuga ibiki iyi mpamvu ahita gutya reka ndakubwiye mwebwe ndakugakobwa turantangaza ndakutangaza mu biki kuva aho umukobwa wawe yomokeye ngo ni munira wawe gushikira saha amahoro nitufise nitukijya turyame nitucicara ngo turuhuke muri mu ntebe nziza turebe televiziyo agakomeye kose burira twarushe icyo mvuze uramaze mu nkovu uri muto ndagukomeye amashi uramaze icyo cyana cyawe ngo uramaze mu nkovu urashaka kuhaba neza
neza ngo tureke tube mu mahoro twicare mu ntebe turyame turuhuke muruhuke umwana wacu atahari munda twumve dushike mu nda ndababwiye neza reka nabigenda heza sigiye kumutuma Numa ndababwiye neza mwebwe ariko ikintu kibona umviriza nsiba amazi numye urumva ndakubwiye neza mwebwe muri iyi nzu muri ubu rugo nta mahoro muzondonkana mumwira wanje ntamubonye ndabisubiyemo mvuye ku murongo nta mahoro muzondonkana mumwira wanje jewe ubona umenje nezerewe atari wowe wibaza ngo nanezerewe jewe umwene ubu uyavuye kumurondera nazuye hose warugiye kongereza ibyo wongereza ga byose ndabizi warugiye kongereza ibyo wongereza umenye neza ntimuzondonkana amahoro muri ubu kandi ndagiye ibyo mugira byose abasubiriyemo amahoro muzoyaronka ndamubonye mu mwira wanjye ngaha niba wananiwe no kuba muri ino nzu ngo uruhuke tube mu mahoro duha amahoro natwe uromba kugenda kodesha shara cyangwa ni munini nagihaza narushe umwanya wose ntitukijya ntitukiryama nta mahoro tugifite muri ino nzu kiragira ngo byose byaheze ngiye kuronka amahoro none ahubwo n'imikoshi nari kintu ihorere mwana ngo tugende ingo tugere ufungura cyane mwana ihorere mwana